สบายดี Welcome to Lao 101 channel, the channel that will help you learn Lao by yourself. Today I'm preparing the Lao conversation about when someone wants to borrow your money. So the content from this one I kind of get from the blog conversation, and then there is someone who posts that asking the question where what to do if someone wants to borrow your money. จะเฮ็ดแนวใด What to do ถ้ามีคน if there is someone ถ้า means to if means if อยาก means want ยืม means borrow เงิน money อยากยืมเงินจากเจ้า from you จะเฮ็ดแนวใดถ้ามีคนอยากยืมเงินจากเจ้า So the person who posts this kind of like give the situation สถานการณ์ this word here สถานการณ์ means situation. I'm gonna read it out first in Lao and then explain it later, and on the meaning of this one here are in the bracket and red highlight for difficult word. ข่อยมีหมู่ผู้หนึ่งที่เคยช่วยข่อยตอนยามยากทักมาขอยืมเงินข่อยควรจะให้แม่นบ่แล้วบอกว่าวันศุกร์จะส่งให้ส่งคืนให้ Okay, I have a friend that used to help me during difficult time, during ตอนยามยาก difficult time ทักมา so he or she greet me and asked to borrow the money. Should I give it? ควร means to mean should จะ means will, so should and will means to should something do something ควรจะค่อยควรจะให้แม่นบ่ให้ means to give, so should I lend the money ค่อยควรจะให้แม่นบ่แล้วบอกว่า he told me that วันศุกร์ Friday จะส่งให้ or you can say จะส่งคืนให้ so he or she will return it ส่งให้ or ส่งคืนให้ that's the same meaning แล้วบอกว่าวันศุกร์จะส่งให้ Okay, she further explain ในใจค่อย inside my heart ใจ mean heart ในใจค่อยก็คิดอยากให้ยืมหั่นแหละอย่างน้อยเราเคยช่วยค่อยแต่ใจหนึ่งช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่าข่อยกำลังตึงๆอยู่เพราะมีค่าใช้จ่ายหลายมีคำแนะนำให้แด่ได้บ่ so ในใจค่อยก็คิดอยากให้ยืมหั่นแหละให้ยืม means to lend inside my heart I think I want to lend the money at least อย่างน้อยแล้วเคยช่วยค่อย he or she used to help me เคยช่วยค่อยแต่ใจหนึ่ง but on the other side ช่วงนี้ during this time ก็ต้องยอมรับว่า I have to admit that ข่อยกำลังตึงๆอยู่ I am so stretched เพราะมีค่าใช้จ่ายหลาย because มีhave ค่าใช้จ่าย expenses หลาย a lot, so because during this time I also have a lot of expense มีคำแนะนำ is there any advice ให้ได้บ่ is there any advice for me? So one of the comments that put out in this blog post is giving the quote here to recommend how to say to respond. Hey friends, hey means when we call friends. เฮ้ยเดือนนี้เฮาตึงๆแฮงเฮาสวยได้แต่ blah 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 the amount ครึ่งหนึ่งเด้อ means half เฮ้ยเดือนนี้เฮาตึงๆเฮาสวยได้แต่ครึ่งหนึ่งเด้อขอโทษอีหลีที่เฮาสวยบ่ได้ตามที่ขอโทษอีหลีที่สวยบ่ได้ตามที่ขอเฮามีแต่เท่านี้ I'm very sorry ขอโทษอีหลี very polite to say rejection ขอโทษอีหลีที่สวยบ่ได้ that I cannot help
ตามที่ขอ mean as you ask เฮามีแต่เท่านี้ I only have this much ขอโทษอีหลีที่ช่วยบ่ได้ตามที่ขอเฮามีแต่เท่านี้ Okay so this is the reason อย่างน้อยถ้าบ่ได้คืน at least if you don't get it back ก็บ่กระทบกระเทือนก็บ่กระทบกระเทือน it doesn't affect you much จื้อไว้ว่า remember that จื้อไว้ว่าการให้หมู่ยืมเงินเฮาอาจจะบ่ได้คืนlending friends money we may not get it back เฮาอาจจะ may อาจจะบ่ may not ได้คืน means to get something back จื้อไว้ว่าการให้หมู่ยืมเงินเฮาอาจจะบ่ได้คืนฉะนั้น therefore so ให้ช่วยเท่าที่ให้ได้ help as you can ขึ้นกับฐานะเจ้า depending ขึ้นกับฐานะเจ้า your status ถ้าเขาบ่ส่งคืนหรือว่า or you can say ถ้าเราบ่ส่งคืน okay เรา or เขา means referring to that third person เจ้าก็บ่เดือดร้อน you wouldn't get into trouble and then there is also extended sentence here not sentence but wording if you want to say เจ้าก็บ่เดือดร้อนจนต้องไปทวง you wouldn't get so much trouble that you have to ask for return ทวง in this sense when somebody borrow you something not just about the money but this word ทวง means to ask for something back เจ้าก็บ่เดือดร้อนจนต้องไปทวงหรือเครียดกัน or to be upset to each other เครียด means to get upset or resent and กัน means each otherเครียด here is also means stretch depending on the context that you would say but this one would be the feeling of being upset to each other เจ้าก็บ่ต้องไปทวงและเครียดกันก็ถือว่าให้ฮู้ so let's make it so that we know that ให้ยืมได้แต่เทื่อเดียว so that we know that we can lend only once to this person ก็ถือให้ฮู้ว่าให้ยืมได้แต่เทื่อเดียว Okay another comments from another person coming in ถ้าเป็นข่อย if it were me ถ้าเป็นข่อยการช่วยของเขาตอนเฮาลำบาก the things that he or she เขา he or she here the helping of the person when we are in the difficulty ตอนเฮาลำบากได้ใจอีหลีได้ใจ means heart so ได้ means to get or to receive so อีหลี means a lot really so it really get inside my heart so the virtue ต้องทดแทน the virtue must be returned ทดแทน here means to do something back to give back บุญคุณต้องทดแทนเบิ่งว่าเขาไว้ใจLet's see เบิ่งว่า my pen is not working maybe it's running out of battery okay let's back เบิ่งว่าเขาไว้ใจ Let's see เบิ่งว่าเขา he or she ไว้ใจได้บ่ Is he or she trustworthy just see if he or she is trustworthy เบิ่งว่าเขาไว้ใจได้บ่ถ้าได้ if yes ถ้าได้ก็ให้ไป just lend it ถ้าได้ก็ให้ไป just give it ถ้าบ่แน่ใจ if you are unsure ถ้าบ่แน่ใจปรับ means adjust ปรับจำนวนเงิน amount of the money จำนวน means amount จำนวนเงินให้ยืมน้อยลง the amount that you lend you adjust or reduce the money น้อยลง means to decrease so adjust it to make it a little lower เท่าที่รับได้ as you can accept เท่าที่รับได้ means to be admit or accept ถ้าเขาบ่ส่งคืนตามกำหนด okay so this is like the what if เท่าที่รับได้ถ้าเขาบ่ส่งคืนตามกำหนดSo you adjust the level of money to decrease it as you can accept
just in case he or she doesn't give back as deadline กำหนด means the deadline or the promise ถ้าเขาบ่ส่งคืนตามกำหนด Another comment here วิธีที่ค่อยใช้ the way that I use สำหรับหมู่ที่ดี for a good friend หมู่ที่ดี means a good friend และในยามที่เขาลำบากจนต้องขอยืมเงิน and in their difficult time จนต้อง means so difficult that have to borrow money so จนต้องแม่นข่อยจะเอาเงินให้หมู่เลย so this one ข่อยจะเอาเงินให้หมู่เลย I will just give the money to my friend โดยบ่ต้องเอามาส่ง without return โดยบ่ต้อง so โดยบ่ต้อง means no need to give it back เอามา to bring it back and มาส่งเอามาส่ง means to return so this one is kind of like just give it สำหรับหมู่ที่ดีในยามที่เขาลำบากจนต้องขอยืมเงินแม่นข่อยจะเอาเงินให้หมู่เลยบ่ต้องเอามาส่งโดยบ่ต้องเอามาส่งข่อยเฮ็ดแบบนี้ the reason that I do like this ข่อยเฮ็ดแบบนี้ I do like this แม่นบ่คาดหวัง is because I don't expect บ่คาดหวัง I don't expect ว่าเขาจะส่งคืน I don't expect that he or she will return or not หรือบ่และถ้าบ่ส่งตามนัด means appointment if it doesn't get returned as promised ตามนัดข่อยก็บ่รู้สึกผิดหวัง I wouldn't be disappointed ข่อยก็บ่รู้สึกผิดหวังบ่รู้สึก means feeling ก็บ่รู้สึกผิดหวังจนผิดใจis another word to say that you have the feeling of resent to each other so when someone don't do as promised you feel that it's wrong to your heart ผิด means wrong and ใจ means heart so when you kind of like when something didn't go as planned you and then as promised as someone promised you ผิดใจกับเขา means you are upset to that person ข่อยก็บ่รู้สึกผิดหวังจนผิดใจแต่เขาจะรู้เอง but he or she will know ว่าเขาจะบ่กล้า he or she will know that they will not he or she won't บ่กล้าเฮียนกล้า means to be brave บ่กล้ากลับมา he or she will not be brave to come back กลับมา means to come back ขอยืมเงินจากเขาอีก to ask to borrow money from us again อีก means to in say like one more อีกเทื่อนึงอีกเทื่ออีก means more เขาจะบ่กล้ากลับมาขอยืมเงินจากเขาอีก he or she will not dare to come to lend the money borrow the money from us again I repeat ขอย้ำ means to repeat นี่แม่นสำหรับหมู่ที่ดี this is only for a good friend ที่พื้นฐาน mean the background or the foundation of the person is good ที่พื้นฐานเป็นคนดีเท่านั้นเด้อเท่านั้น only so this person have like emphasize that this is only what you do to a good friend only ขอย้ำนี่แม่นสำหรับหมู่ที่ดีที่พื้นฐานเป็นคนดีเท่านั้นเด้อเป็นคนดีเท่านั้น for only for good person okay this one is quite funny ส่วนใหญ่ mostly or majority ถ้าให้ไปแล้วเชื่อได้เลยว่า 99% so this one say mostly if you lend the money already ถ้าให้ไปแล้ว means to finish or already เชื่อได้เลยว่า trust me trust it
no, it doesn't say that trust someone, but then it's just saying that it's the truth that you can believe that เชื่อได้เลยว่า 99% 99% will have this scenario. The first step ขั้นทำอิฐ the first step จะขอเลื่อนจ่าย เลื่อนจ่าย mean postpone or delay the payment เลื่อน postpone จ่าย means to pay. So ขอเลื่อนจ่าย he or she will ask for postpone to pay the money. And the second step ขั้นที่สองขอยืมเพิ่ม ask to borrow more แล้วจะบอกว่าแล้วบอกจะฟ้าวคืนให้ทั้งหมดส่งคืนให้ทั้งหมดแล้วจะบอก and he or she will say will hurry to give it back on จะฟ้าวส่งคืนทั้งหมดขั้นที่3สักดาบ the third step ขั้นที่3สักดาบ this is a funny word here means ดาบ is means sword in Lao sword ดาบสักดาบ means to you have like opening up your sword, so it's always used for someone who just not returning the money in this context. โอ้ค่อยถึงหมู่สักดาบ I was kind of like tricked by my friend to lend the money and then didn't give me back, so it's in this context. So this comment is kind of a bit funny. Okay, I will read again. ส่วนใหญ่ถ้าหายไปแล้วเชื่อได้เลยว่า 99% ขั้นทำอิฐจะขอเลื่อนจ่ายขั้นที่2ขอยืมเพิ่มแล้วจะบอกฟ้าวส่งคืนให้ทั้งหมดขั้นที่3สักดาบจบ and then he also continued to say that oh actually now this is more serious actually แต่ว่าแท้ๆ but actually ถ้า actually means ว่าแท้ๆถ้าเขาเคยช่วยเฮามาก่อน if he or she helped us before ช่วยเฮามาก่อนเฮาก็บ่ปฏิเสธได้ I wouldn't reject ปฏิเสธ means reject เฮาก็บ่ปฏิเสธได้แต่ช่วยที่ไหวที่เฮ็ดได้ means capability but would help as much as I can บอกหมู่ไปกงๆ just be frank บอกหมู่บอก tell your friend tell the friend กงๆ tell the friend บอกหมู่ไปกงๆกับเหตุผลของเจ้า with your reason กับเหตุผลกับ means with เหตุผล reason ของเจ้า your reason และบอกว่าเฮาก็บ่ลืมบุญคุณหมู่เด้อเฮาก็บ่ลืมบุญคุณหมู่ and say that you didn't forget the virtue of your friend ระลึกเสมอ always remember about ถึงยามที่ลำบากและเฮามีกันและกัน always remember for the difficult times that we have each other. So that person can this guy has kind of come with the funny joke that 99% something like that, but he said actually if he or she helped us before I wouldn't reject. I just have to help as I can as my ability and then be frank with the friends for the reason that we didn't forget the virtue and always remember that we have each other. Okay, I will read this one again. แต่ว่าแท้ๆถ้าเขาเคยช่วยเฮามาก่อนเฮาก็บ่ปฏิเสธได้แต่เฮาช่วยที่ไหวหรือเฮ็ดได้บอกหมู่ไปกงๆกับเหตุผลของเจ้าและบอกว่าเฮาก็บ่ลืมบุญคุณหมู่ระลึกเสมอถึงยามที่ลำบากและเฮามีกันและกัน and this one is a bit more drama and on the negative comment here okay เฮาเคยเจอหมู่ผู้หนึ่ง maybe have a bad experience I used to have a friend เฮาเคยเจอหมู่ผู้หนึ่งขอยืม okay I used to have a friend who asked to borrow อ้างว่าเดือดร้อนหนักอ้าง means to claim that he or she is really into trouble หนัก means heavy and เดือดร้อน means get into trouble so in a big trouble อ้างว่าเดือดร้อนหนัก
ว่าเป็นค่าห้องหมอ that is the expense for hospital ของแม่ so mother admitted to the hospital ว่าเป็นค่าห้องหมอของแม่อีก2 อาทิตย์จะส่งคืน another 2 weeks will return อีก2 อาทิตย์จะส่งคืนให้ไปแล้วก็ขอบอกขอบใจ when I gave it the person thank me ขอบอกขอบใจบอกเขาว่าอย่าบอกไผเด้อ and tell me not to tell anyone that he or she borrow the money. This one is kind of like a spoken word, so the sentence structures kind of like omitted a lot of pronoun, but just to give you example of how the spoken said ให้ไปแล้วก็ขอบอกขอบใจบอกเขาว่าอย่าบอกไผเด้อว่ามายืมเงินจนผ่านไป2 ปี until it passed by next 2 years 2 ปีก็บ่ได้คืนก็ยังบ่ได้คืนยัง means not yet ยังบ่ได้คืน so I still not yet get it back ค่อยทวงถาม ทวงถาม I asked for it ก็บอกว่าบ่มี the person said don't have it ทั้งที่เห็นจัดวันเกิด though ทั้งที่ although เห็นจัดวันเกิด I see that they organizing the birthday party จัดวันเกิดจัด means to organize วันเกิด means birthday และตั้งวงกินเบียร์ตลอดตั้งวง means to make a circle กินเบียร์ตั้งวงกินเบียร์ is like setting up a circle of drinking beer always ตลอด always แต่บ่มีเงินส่งเฮาคืน but doesn't have money to return us ยอม here or in this sense give up I give up so yes a person claim that very difficult time need the money for hospital for mom but in 2 weeks will return but they never give back so this one kind of like having a difficult time with a friend ยอม means I give up okay after that after receiving different comments the person kind of coming to response มาตอบกลับเนาะresponse in the comments ขอบใจทุกคนที่มาแลกเปลี่ยนขอบใจทุกคน thanks everyone that coming in for exchange the comments with to each other น้ำกันขอบใจทุกคนที่เข้ามาแลกเปลี่ยนคำเห็นน้ำกัน together น้ำกัน together ตอนนี้ now ค่อยก็ให้เรายืมแล้วบางส่วน I lend the money partially บางส่วน means partially so I lend the money partially ก็สบายใจ I feel relief สบายใจและรู้สึกดี and feel good ส่วนว่า but then จะได้คืนหรือบ่ whether I get it back or not ส่วนว่าจะได้คืนหรือบ่ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต let it be the matter of the future ก็ให้เป็นเรื่อง let it be อนาคต means future let it be the matter of the future ข่อยก็เฮ็ดใจเพื่อไว้ได้อยู่ so เฮ็ดใจเพื่อไว้ this one here เฮ็ดใจเพื่อไว้ so I kind of like make up my mind or spare my heart just in case ข่อยก็เฮ็ดใจไว้เพื่ออยู่ so that's the end of our lesson today but let's just me introduce you a little bit about things that I'm working on at the moment with the Lao children book with learning vowels and then I'm going to publish this book soon and then it will have around 18 lessons that I would like to put into the online course too so just to let you know that about this course that it will be available and your purchase in this course will help me to raise funding to publish this and also to share my work to the
the Lao community in Laos. So if you are interested in this book or maybe interested in this online course, please register your interest. So I'm in the process of preparing the content and preparing for the online course. So this is the example of the stories, 18 stories that will help you learn Lao and learn to read Lao. So vowel is quite important. That is the basic of the sound of learning how to read Lao. So that's why I really want to, publish this book and then make it more engaging for children. Your purchase in the course will help me to publish the book and also to kind of like share the content into the Lao 101. So end of our lesson today. Thanks for watching. I hope you enjoy this lesson, and if you enjoy, please make sure you share, subscribe, and give me a thumbs up. Until next time, bye.